Raka. Salah, Din, ini Beno. Ah, belum beres nih. Kalau ini siapa nih? Teman. Salah, Din. Gue ini Muklis. Kalau yang ini? Halo Mbak Fitri. Jangan gitu dong. Kamu menghina saya kalau gitu. Saya ini buta. Gue juga buta nih. Ya udah, kita sama-sama buta. Jangan saling mengejek. Kita damai aja deh. Gimana? Oh. Ayo. Iya. Ayo, salaman dong. Salaman. Ya. Ya udah, salaman dah. Tas dulu dah. Oh, iya. Ya. Mau kemana sih? Saya mau kemana? Oh. Saya saudara jauhnya. Gue Udin, anaknya mana? Oh, Udin. Oh. Din, Din. Mana sih? Saya. Ma Ana sering cerita tentang kamu. Wah, gimana ceritanya? Ya, katanya begini, waktu kamu masih kecil, kamu nyusahin. Karena sakit-sakitan. Waktu kamu sekolah juga nyusahin. Karena kamu sering tidak naik kelas. Apalagi kamu sudah gede, sering nyusahin. Karena tidak mau kerja. Ayo, udah. Sekarang gue antar ke rumah Ma Ana, yuk. Iya. Mana nih? Nah, ini rumah gue. Ini rumah kamu, Din? Iya. Wah. Rumah kamu gede banget ya, Din. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, ngapain sih lo, Din? Bang Muklis. Ah, mau ngecengin mak gue ya? Mentang-mentang mak gue ganda. Enak aja. Kagak. Ya udah, panggilin mak gue di dalam dong. Di dalam. Ini bukan rumah lo, Din. Ini tuh pangkalan gua. Oh, gitu ya? Lagian, mata lo aja nggak bener. Gandeng orang buta lagi. Sama-sama nggak bener lo. Yaudah, gua anterin ke rumah lo. Ayo. Kok dilepas sih? Bagian tongkat dipegang. Tangan dong. Udah nih, pegang. Balik nih. Nih, balik. Kok bisa tahu? Feeling. Yaudah, cepet. Kenapa lagi sih, Din? Kantong rezekiku kepencet. Udah, ini jajarannya di belakang. Ayo. Kereta api. Beduk. Alhamdulillah. Akhirnya buka puasa juga udah ya. Ayo, iya, Mas. Din, Din. Ah, ini Din. Ah. Iya. Emak lupa nih. Emak ada masak sayur asem. Ambil dulu ya. Ya. Deh, Bude. Mantep, Bude. Din, gua ambilin ya, Din. Ah, nggak usah. Gue juga bisa. Gimana caranya, Din? Nih, lihat nih. Opor ayam. Ya kan? Lu pinter, Din. Sambal goreng kentang. Pinter, Din. Iya. Kalau ini apa, Din? Coba. Wih, ini favorit gue. Sayur asem. Coba gua buka nih. Pelan-pelan, Mak. Iya. Ah. Itu Ya, coba ya, udah bener belum matanya si Udin nih. Ini siapa, Din? Raka. Salah, Din. Ini Beno. Ah, belum beres nih. Kalau ini siapa nih? Teman. Salah, Din. Gue ini Muklis. Kalau yang ini? Halo Mbak Fitri. Bilang Mbak Fitri aja lu, malu lu. Ya, lu mah, Din, bukannya sakit mata, tapi lu mata keranjang. Oh, keranjang. Sekarang giliran gue nyiapin bukaan. Mana kagak punya uang lagi. Bentar lagi mau lebaran. Gue juga nggak punya uang. Gimana caranya ya nyari uang? Ah, nyari ide dulu ah. Ya, kok pecah sih? Coba sebelah kiri. Ngapain lu, Wan? Lah, lu pakai nanya-nanya lu. Jadi pecah itu lampunya. Lampu apaan? Lampu ide gue. Itu mah bukan karena lampunya pecah, Mon. Emang lu udah nggak punya ide. Emang lu nyari ide apaan sih? Bentar lagi kan lebaran, Del. Mon. Habis bulan puasa ya lebaran. Masa gua si Facoy? Lu tahu. Berarti kan butuh uang, Del, buat lebaran. Alah, Mon. Kalau masalah butuh uang mah, Mon, bukan lagi lebaran aja. Lagi hari biasa juga kita butuh uang. Oh, iya. Pantesan lampu ide gue pada pecah semua. Tapi ide-ide gue yang kemarin kan masih ada, Del. Buat apaan, Mon, obat merah? Buat cari uang. Ya, lo mau dagang obat merah, hasilnya nggak seberapa, Mon. Siapa yang mau jual obat merah? Gue mau nyari uang pakai obat merah. Terus gimana caranya? Ya gue cari Muklis. Hah, kalau sama Muklis mah bukan nyari uang, Mon. Lo minjem uang. Ah, mau nyari uang kek, mau minjem uang kek. Pokoknya lo tau beres, Del. Sok-sok analisa, kayak analisa lo bener aja. Ah, tahu beres, tahu beres. Biasanya juga tahu-tahu kagak beres. Ada gue jalan dulu ah. Lah, lo mau kemana? Ya kan mau nyari uang buat nyiapin bukaan. Terus kalau nggak dapet? Ya gue buka di masjid. Lah gue gimana? Ya lu ikut aja sekarang. Ah, ribet banget, Mon. Lu tuh yang ribet. Ah. Akhirnya THR gue keluar juga. Jadi gue mudik kampung, ketemu mantan bini gue. Loh, kalau gue mudik kampung, siapa yang jaga keamanan komplek ini ya? Aduh, Kris. Tolong, Kris. Aduh. Mon, kenapa lu, Mon? Gue kena musibah, Klis. Gue mau berobat ke rumah sakit, tapi nggak punya uang, Klis. Abdel kemana, Mon? Abdel lagi nyari pinjaman duit, Klis. Aduh. Tolong, Tapi gue punya duit buat mudik lebaran, Mon. nolongin orang di bulan puasa itu kan dapat pahala, Klis. Daripada lu pulang kampung. Nih, Mon. Ya, 200. Mana cukup, Klis. Ini buat naik taksi sama pendaftarannya aja udah habis. Aduh, Klis. Yaudah, gue tambahin nih. Kalau nolong orang jangan tanggung-tanggung dong, Klis. Masa 700? Ini cuma capek ruang UGD doang. Gue kan perlu dirawat inap. Belum buat beli obat. Tambahin dong, Klis. Nanti lu dapat pahala deh, Klis. Bisa masuk surga. Apalagi di bulan Ramadan. Bener, Mon. Pahalanya besar. Bener, Klis. Gua kan belajar ngaji. Kalau nolong orang, jangan pakai pamrih. Kita udahin masuk surga, Klis. Tolong dong, Klis. Oh iya, iya. Gak apa-apa deh. Aduh. Yang penting gue masuk surga ya. Iya, gue doain, Klis. Gitu dong, Klis. Makasih banyak ya, Klis. Kita gue doain masuk surga. Tapi ngomong-ngomong, Abdel nggak muncul-muncul, Mon. Tolong lu cariin sekalian nih, Klis. Ya, Mon. Lo tunggu sini ya. Gue cari Abdel dulu. Asik, Klis. Nyari uang, Klis. Hey, Del. Ngapain lo? Langak-longok kayak dibuih aja lo. Ini gue lagi nungguin temon. Dia lagi nyari pinjeman buat bukaan. Tapi udah kan ada lo. Loh, bukannya lo lagi cari pinjeman buat si temon yang kena musibah? Lo jangan belaga gila deh, Klis. Si temon justru lagi nyari lo buat pinjam duit. Astagfirullahaladzim. Gua kena di kerjaan temon. Kenapa, Klis? Berarti si temon pura-pura kena musibah, Del. Wah, bablas gaji sama THR gua nih. Lumayan. 1.800.000 buat lebaran. Serahkan duit lu, kalau enggak leher lu putus. Jangan dong, Bang. Nanti kalau leher saya putus, saya nggak bisa jalan. Buruan serahin uang. Sisain dikit dong, buat saya buka. Banyak ngomong lu. Lu pikir kita pedagang buaya? Pakai tawar segala. Asal tahu, gue berdua ini penodong. Tahu, Bang. Kalau orang baik, nggak mungkin uang saya diambil. Ah, banyak bacot tuh. Cabut, ayo. Kok nggak ada? Tadi temon ada di sini, Del. Terus kemana dia, Klis? Tega banget temon ngerjain gua. Udah, lo ikhlasin aja. Orang ikhlas itu dikasihani Tuhan, tahu? Tapi kan uang itu buat... Nah, lo artinya belum ikhlas, Klis. Bukannya gitu, Del. Gua udah janji sama mantan bini gua di kampung. Kalau tahun ini gua bakalan mudik. Wah, lo mau rujuk lagi ya? Bukan, Del. Gua mau ngurus harta gono gini. Alah, kayak selebriti aja. Emang lo ada harta gono gininya? Gak tahu deh. Gua pengen nanya, Del. Harta gono gini tuh apaan sih, Del? Ngerti juga kagak harta gono gini. Ya udahlah, kita cari temon aja. Mudah-mudahan uang THR lo belum dihabisin. Ayo, ayo. Gue di mana ya? Ini aspal. Ya akhirat mana ada aspal. Aduh. Maksudnya pura-pura kena musibah. Jadi beneran kena musibah. Aduh. Ya, obat merahnya habis lagi. Eh, Mon. Gua udah tahu, Mon. Lo pura-pura terluka, pakai diulisin obat merah lagi. Mon, gua udah tahu akal bulus lo. Gua udah tahu belang lo, Mon. Lagian lo punya ide nggak kompromi dulu sih sama gue. Jadi ketahuan deh. Del, gue bener-bener sakit nih. Ah, udahlah, Mon. Sesama tukang tipu, jangan saling menipu. Udah, Mon. Kagak usah pura-pura meringis kayak gitu. Balikin uang gua. Kalau enggak, gua laporin polisi lo. Ya udah, bawa aja gue ke kantor polisi. Sekarang gue juga mau ngelapor. Wah, lo gila lo, Mon ya. Lo yang nipu, lo juga yang laporin ke kantor polisi. Kalau Muklis mau ngelapor gue karena menipu, gue juga mau lapor. Kalau gue bisa jadi todong sama penjahat. Terus gimana, Mon? Uang gua. Ini gara-gara uang lo, Klis. Makanya gue jadi babak belur begini. Oh, jadi ini lo babak belur beneran. Aduh. Wah. Gimana ini, Klis? Ini gara-gara temuan pura-pura kena musibah. Jadi dia benar-benar kena musibah. Gawat nih, Klis. Kalau si teman benar-benar mati di depan kita, bisa dituduh ngebunuh kita. Terus gimana ini, Del? Wah, gue susah mikir kalau kayak gini nih, Klis. Sini gue bilangin. Kenapa sih, Del? Sini. Biar gue gampang mikir, perut gue harus kenyang. Nah, lo beliin dong nasi bungkus 2. Oh, enggak. Muklis udah kabur ya, Del?